Evet, kıymetli bilimseverler, bu pazar günü 6 Mayıs 2018'de Doğa Bilimleri Ansiklopedisini okuyarak yorumlamaya ve düşünmeye devam ediyoruz. Şimdi şurada gözleme çağrı diyor. Yukarıdaki fotoğrafta halter kaldıran bir sporcuyu görüyorsunuz. Bu atlet halteri yerden belirli bir yüksekliğe kaldırmakla bir iş yapmaktadır. Ağırlıkla yüksekliğin iş üzerine ne gibi etkisi olduğunu düşünüyorsunuz. Burada da başka bir resim var ama hidroelektrik santrallarında elektrik üretimi için suni göllerin sularından yararlanılmaktadır. Hidroelektrik havzalarının suların türbinlere iletildiği santrale oranla neden çok daha yüksekte olduğunu düşündünüz mü? Şimdi onu barajlar kralına sormak lazımdı. O da artık yok, Süleyman Demirel. Demek ki bunu bir bilene sorma imkanımız kalmamıştır. Demek ki bunun benim imkanı yoktur. Suyu da inek içmiştir. Dağa kaçmıştır. Dağ yanmış bitmiş kül olmuştur. Demek ki bunu bilemeyiz. Hidroelektrik santrallarında elektrik üretimi için suni göllerin sularından yararlanılmaktadır. Hidroelektrik havzaların suların türbinlere iletildiği santrale oranla neden çok daha yüksekte olduğunu düşündünüz mü? Şimdi acaba burada cevap şu mu? Yüksekten bırakılan bir cisim su damlacığı da olsa, şimdi o su kütlesi damlacıklardan müteşekkil bir cisimdir. Dikey alçalma hareketi esnasında belli bir kütledeki cisim, velev ki bir su damlacığı kadar küçük olsun, az kütleli olsun, ivmelenerek hareket ettiği için mesafe ne kadar artarsa o nispette ivmelendiği için bir cisme tatbik ettiği anda uygulayacağı kuvvet ve o cisim eğer bir türbünse onu döndürmesini sağlayan kuvvet, yani force, kütlesi eşit kabul edildiğinde ivme ne kadar fazlaysa o m ile a çarpıldığı için o nispetle fazla olur. Bu demektir ki suyun bırakılıverdiği yükseklik, diyelim çevrilecek olan türbine uzaktaysa o ölçüde onu, o kütledeki cismin döndürmesi kolay olur. Şimdi bunun cevabı aslında Newton'da. Force equals mass times acceleration formülünde. Ankara formülü değil yani. Kütle eşittir, yani kuvvet eşittir kütle çarpı ivme. Şimdi tabi orada fiziki bir hareketi kullanarak, ben bilmiyorum ama bir takım mıknatıslar herhalde yardımıyla o mıknatısları döndüre döndüre bir elektrik akımı oluşturuyor. Yani elektronlara yol veriyor yani. Şimdi Türkçesi elektronlara yol veriyor. Şimdi bunu nasıl yapıyorsa mıknatıs bobinleri döndüre döndüre elektronlara yol veriyor ve o elektronları demek ki toplayarak bir kabloyla şebekeye ileti veriyor. Şimdi ama öncelikle o diyelim tertibatın dönebilmesi için o tertibatın bağlı olduğu bir çarkın dönmesi lazım. O çarkı döndürmek için de bir kuvvet gerekir. Onu da demek ki başka bir kuvvetle sağlayacak ki öncelikle o çarkı döndürecek. Şimdi o çarkı döndürmesi için ama klasik mekaniğin kanunlarından istifade etmek zorunda.
Burada demek ki çarkı döndürmek için suyu kullanıyor. Ama suyun düşerek ivmeleyeceği mesafeyi demek ki optimum bir seviyede ayarlayarak, şimdi baraj onun için. Baraj onun için. Baraj suyu o yükseklikte, o havzada tutarak bir potansiyel kuvveti barındırıyor. Potansiyel kuvvet, su azıcık bırakılıverip de türbinlere çarptırıldığında ve türbinler döndüğünde kinetik kuvvete dönüşüyor. Şimdi potansiyelden kinetiğe dönüşüyor bu. Ama o kinetik de bil fiil hareket ettikçe demek ki o mıknatıs tertibatı yardımıyla elektrik akımını usule getiriyor. Yani elektronları bir yere doğru sevk ediyor ki onlar da demek ki o elektron akımı da, elektrik akımı demek ki zapturapt altına alınıp bir teller sistemi vasıtasıyla bir şehire veya ülkeye şey ediliyor, aktarılıyor. Şimdi tabii böyle bir mantıkla düşünüldüğünde benim aklım şöyle çalışıyor. Yani böyle bir sistem son derece aslında geri ve mantıksız bir sistem. Çünkü bir defa öncelikle böyle bir yatırımın yapılıp da o su kütlesinin orada barındırılması, o türbinlerin kurulması gerekiyor ve usule gelen elektriğin bir bir metalden kablolar şebekesi ve onun yardımcı unsurlarıyla ülke satında teşkil edilmesi çok masraflı ve aslında külfetli bir iş. Şimdi aklıma bu efsanevi şey geliyor. Nikola Tesla denilen o Sırp kasabı değil, Sırp mucidi geliyor. Yani bu söylentilere göre bilmiyorum ama onun çalışmalarıyla düşünüldüğünde bir enerji, bir elektrik veya bir herhangi bir enerji kablosuz olarak bir yerden bir yere iletilebiliyorsa bu tertibatın da çok sapa kaldığı, insan hatta kulağını şöyle göstermesi gibi saçma kaldığı anlaşılıyor ama belki yine belli ki burada da hidrokarbon ve petrol tröstleri olduğu gibi tabi bakır ve metal tröstleri de var. Tabi bu bir aynı zamanda bir onu elinde tutan iktidar kimse o. Yani bir kontrol teknolojisi olarak hem onun vasıtasıyla kendi nüfusunu vergilendiriyor. Yani bir hasılayı elde ediyor. Şimdi özelleştirilmiş olsa da o özelleştirme imtiyazını para karşılığı bir yere satıyorsa veya kiralıyorsa dolaylı olarak sömürenleri sömürerek bir kontrol ve rant elde ediyor. Yani özelleştirme durumu da burada bir fark oluşturmaz. Son tahlilde iktidar bu imtiyazı veriyorsa, kiralıyorsa veya satıyorsa o ayrı. Şimdi yine aynı meseleye geliyor. Burada çok verimsiz bir sistem var belli ki. Şimdi kayıplar, kaçaklar, kaçak elektrik kullanımı, tabi elektronun içinde hareket ettiği mecraya sürtünmesiyle oluşan dirençten bir kayıp var. Belli ki bir elektrik, yani ısı kaybı var orada. Bir enerji kaybı oluyor. Ama demek ki böyle barajların yapımı, işletilmesi ve ulusal şebekeye entegre edilmesi ve aslında kullandığımız neredeyse bütün cihazların elektrikle çalışması böyle bir kontrol teknolojisini belki iktidar için cazip kılıyor ki herhangi bir iktidar için. Böyle bir sistemi diyorlar. Şimdi rivayet doğruysa bu Nikola Tesla adlı Sırp öldükten sonra bunun defterlerine, yazılarına, evrak-ı metrukesine el konmuş. FBI el konmuş buna. Federal Soruşturma Bürosu. Yani burada önemli şeyler varsa
bu adamdan sonra istenilmeyen kişilerin eline geçmesin diyor, bir hükümet şeyiyle, kararıyla bunun yazılarına el koymuşlar. Ki bu adam da ilginç bir adammış. Zannedersem hayatının da son yıllarını bir otel odasında geçirmiş. Yani böyle biraz böyle egzantrik bir dahi bir portresi var bu adamda. Ama bunun Tesla bobini falan diyor. Böyle bir sürü acayip icadı olduğu söyleniyor. Ben tabii bu konularda fazla açıkçası samimi olmak gerekirse bir bilgi sahibi değilim. Biraz rivayete ve duyumlara istinaden konuşuyorum. Ama yani benim sağduyum şunu söylüyor. Şimdi kablosuz internet olabiliyorsa kablosuz elektrik iletimi niye olmasın? Kablosuz enerji aktarımı niye olmasın? Şimdi bu oluyor da o niye olmuyor? Demek ki bu da netice itibariyle dünyada birçok şeyin olduğu gibi düzenle alakalı bir şey. Yani tabii Tesla'nın bir de yıldırımların enerjisinden elektrik üretme gibi bir takım denemeleri, şeyleri, fikir, hatta fikirden öte yani tatbikatları veya deneyleri olduğu söyleniyor. Tabii şimdi ilginç bir adam. Yani bu da Albert Einstein gibi, Nikola Tesla da demek ki Arşimet gibi, Isaac Newton gibi kafası hayli değişik ve çalışan, farklı çalışan bir Ademoğluydu. Yani böyle insanların demek ki şeyleri, fikri ürünleri bazen düzen için çok avantgard görülüyor, çok tehlikeli görülüyor. Ama anladığım kadarıyla Newton çok rahat çalışmış, çok rahat yaşamış. Şimdi hiç rahatsız edilmediği anlaşılıyor. Şimdi Newton'un biyografisini okuyunca hayatını, ömrünü hiç böyle siyasi şeylerle uğraşmadığı, siyasi olarak rahatsız edilmediği, yani pek belki düşmanı falan da pek fazla yokmuş. Yani öyle anlaşılıyor. Belki de o dönemin devleti buna çok fazla şey verdiği için, yani imkan ve imkan verdiği ve arka çıktığı için, hatta önemli makamlara getirdiği için pek demek ki bununla uğraşamamışlar. Ama şimdi Galileo'nun başına gelenleri biliyoruz. Şimdi Albert Einstein'ın mülteciliği, yani Arşimet'in öldürülmesi. Şimdi insanlar özellikle bilim tarihine baktığımızda büyük şeylerin, büyük bilginlerin son derece sıkıntılı ve çileli hayatları olduğunu biliyoruz. Şimdi böyle rahat ve huzurlu herhalde bir hayat yaşamış, bir ömür geçirmiş herhalde az bilgin vardır ama Newton'un hayatında sanki bunlar yok gibi. Yani düzgün bir hayat çizgisiyle sanki şeyleri, her şeyi bulmuş, yazmış ve tebliğ etmiş gibi bir havası var Newton'un.